Ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata wari enda si jadi pergegeh man banta, bahan khotbahta, ibuat i bas 2 Petrus 1, 2 Petrus bindu 1 ayat 1 seh 9. 2 Petrus 1 ayat 1 seh ayat 9, ogeken kami man bandu kerina, tertinggel-tinggel kam megikenca. Bagenda nina Kata Dibata. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo dat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si Ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sabap atena erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata i bas 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9 enda temana e mekap, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Khotbahta enda temana dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Senina ras turang, perlu sieteh bahwa pendilo ras pemilihen e me salah sada bentuk karya Dibata guna nebusi ras nelamatken manusia. Ertina, kita idilo, bage pe ipilih, iserapken, iususken Dibata, labo erkiteken kebeluhenta, labo erkiteken kinijagonta, labo erkiteken kehebatenta, tapi semata-mata erkiteken dolat Dibata, wibawa Dibata, otoritas Allah yang memanggil dan memilih kita, mengkhususkan kita, menarik kita untuk menjadi berkat, guna jadi pasu-pasu, guna jadi usihen, guna jadi teladan man bangsa-bangsa si deban, gelah arah kita kalak si deban pe banci nandai Tuhan Dibata. E maka, kai si ilakoken Dibata? E mekap kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata e. Senina ras turang. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, pendilo ras pemilihen e, e me dua hal si erat kal hubungenna, bage pe saling melengkapi. Orang itu dipanggil dan dia dipilih. Apakah dia dipilih dulu baru dipanggil, itu bagaimana prosesnya, itu kembali kepada pribadi masing-masing. Mulihken ku pribadina masing-masing. Ya, maka, senina ras turang, erkiteken si e pemilihen Tuhan nandangi bangsana, pemilihen Tuhan merupakan ajaran yang paling penting di Perjanjian Baru, i bas kekristenan pe. Allah memilih. Dibata milih kita i bas keterbatasen nari, i bas kelemahen nari, e maka arah kelemahenta e si gejapken bahwa kita enda labo kai pe, lit gegeh Dibata bas kita, e maka arah litna gegeh Dibata bas kita, kita mpegegehi kalak si deban. Senina ras turang, si nuratken surat enda e me Simon Petrus, kalak suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus tah pe murid Yesus. Penting kal nge sieteh bahwa Petrus nuratken surat enda guna mereken penekanen man perpulungen si ilayanina paksa si i Asia Kitik, i daerah Asia Kecil, Asia Kitik paksa si, bahwa enggo berkembang paksa si ajaran-ajaran papak, ajaran sesat, ajaran palsu, nabi-nabi palsu, guru-guru palsu, si menyerang kiniteken, si meraguken kuasa Dibata. Zaman gundari enda, sentabi ning kami, banyak orang mengatakan, melala kalak ngataken bahwa Saksi Jehovah Kristen. Saksi Jehovah bukan Kristen. Tunggu dulu. Kristen selalu mengatakan Yesus sebagai Tuhan, tapi Saksi Jehovah mengatakan Yesus bukan Tuhan. E maka senina ras turang, salah sada penekanan si perlu ibereken pemahaman bas khotbahta wari enda, e maka bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Enggo isaksiken, enggo idah Petrus. Maka merasa berkepentingan kal ia ngataken, melurusken, mereken pemahaman si benar, pengajaren si payo man perpulungen i Asia Kitik paksa si. Ia termasuk saksi hidup. Rasul ningen e, adi nina buku-buku teologi yang ngatakenca adalah saksi hidup akan Yesus Kristus. Rasul-rasul itu adalah saksi hidup dari Yesus Kristus itu sendiri, nina. E maka kai si ban i bas bahan khotbah enda gelah banci melawan ajaran sesat, bagi nina 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9, bage pe jadi pengkenaina man banta, jadi refleksi man banta, jadi penekanan man banta perpulungen Tuhan. Kai si ban nina? Nina Petrus i bas bahan khotbah enda nina, ngatakenca kebutuhen mendasar perpulungen guna melawan ajaran sesat, guna melawan pengaruh iblis, nina pembinaan rohani, kekuatan iman. Senina ras turang, man bandu orang tua kami, ula teta mamang, adi anak-anakta enda si enggo erlajar ngawan, katakenlah, enggo dung ia ngawan, enggo dung ia erlajar ngawan, enggo ia ngawan, la ia aktif, engkai? Erkiteken enda ka me salah sada kelemahan gereja, karena tidak melanjutkan pendidikan kerohanian secara berkesinambungan. Istilahna kai ning kami, pemuritan, tidak dilakukan lagi. Maka lit ka me pengurus-pengurus Permata si aktif e pe kewalahen ia. Enggo latih kel akapna. Karena tidak ada pembinaan dan tidak ada kekuatan iman yang membuat si erbanca ngasup perpulungen mengatasi bahaya-bahaya ajaran sesat, ajaran-ajaran palsu i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka perlu kel nge rusur e. Aminna pe kita enggo iselamatken, adi nina Paulus ngatakenca, "Kerjakanlah keselamatanmu, dahikenlah keselamatenndu e. Ola main-main, aminna pe kam enggo iselamatken i bas dareh Yesus si badia, iblis tetap ingin menarik kita dari kuasa keselamatan itu supaya kita tidak bisa hidup bersama Tuhan nanti di kehidupan yang kekal." Adi nina bas sada buku ngatakenca, Martin Luther yang menulis kutipan itu, itulis Martin Luther katakenna bagenda, "Di mana jemaat membangun gereja, di sampingnya juga iblis membangun penginapannya," nina. Membangun penginapan, nina. E maka penting pembinaan, penting kel nge penguatan kerohanian, penting kel nge mpegegehi kiniteken bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken si Petrus membuka ras menutup suratna enda, alu mendorong si ngoge suratna enda, guna ngelakoken pendidiken rohani, pendidiken kiniteken, bage pe namaken i je persinget-persinget nandangi guru-guru palsu. Senina ras turang, perlu kita metenget, adi akapndu kin kam hapal Alkitab, iblis lebih hapal Alkitab. Iblis lebih jago menghafal Alkitab daripada kita. E maka ola teta mamang, ola teta mamang, adi melala denga kin pe kalak si enggo rusur ku gereja, tapi perbahanenna la sue bagi ia rajin ku gereja. E maka ola ateta mamang, kalak si la pernah ku gereja, pandangina kita. E maka uga kita, kita enda enggo ipilih, enggo idilo, sudah mendapatkan panggilan Tuhan. Alu temanta dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata, uga kita mempraktekkenca i bas kegeluhenta tep-tep wari arah pengerana perbahanenta, berdampak min kiniteken e i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Dengan itu, alu bage, banci kita nggeluhken kiniteken lebih berkualitas. E maka surat 2 Petrus tujunna ngingetken kalak si tek kerna erbage-bage kejahaten kiniteken, ras mpersingeti perpulungen guna nggeluh badia. Melala kal nge kejahatan iman, dalam tanda kutip ya. Kejahatan iman. Comot ayat sana sini. Kesembuhan ilahi, mana kesembuhan ilahi itu tadi? Yang selalu mempraktekkan kesembuhan ilahi. Melala kal nge, lit denga gereja-gereja enda. Tidak apa-apa, datang saja kebaktian. Apakah gereja berani bertanggung jawab? Gereja itu berani bertanggung jawab ketika jemaatnya terpapar corona. Sentabi kal, iangkatken kami rusur corona. Engkai? Erkiteken e pe bagian dari kejahatan iman, mengatasnamakan iman, iman, iman. Tapi iman, menurut kesaksian Pustaka Si Badia, iman itu adalah iman yang menyelamatkan. Adi nina Dibata, "Ola kam ku je," nina, berarti katakenna, "Gelah selamat kam, tadingkenlah je." Kalau kata Tuhan mengatakan bahwa diam di rumah, berdiamlah di rumah. Tandanya orang yang mau membagikan keselamatannya, dia tidak merugikan orang lain. La rugikenna kalak si deban, la banna kalak si deban rugi i bas ia ndalani kegeluhen enda. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, gegeh utama si tuhu-tuhu mendasar si enggo idatken kita sebagai manusia ntah pe bangsa pilihen Tuhan e me kiniteken. Melalui iman, kita kenal kuasa Tuhan. Melalui iman, kita tahu siapa Tuhan itu. Melalui iman, kita tahu siapa kita sebenarnya. Kita adalah manusia berharga. E maka, gelah kita kerina banci muat bagin i bas gegeh Dibata e, janah la kita kena siding dosa, pengaruh dosa, si banci ngkernepken kita sebagai bangsa pilihen Dibata, kiniteken e la banci statis. La banci statis, tapi dinamis ndalani kegeluhen enda. Harus kita cerdik seperti ular, tulus seperti merpati. Tulus pe kita la ka kita tokoh-tokohi kalak. Cerdik pe kita la ka kita tukang nokoh-nokohi. Bage me kira-kira. Jadi, kiniteken e harus turah. Harus turah. Tidak bisa iman itu hanya dirasakan bagi kita saja, tapi harus dirasakan juga bagi orang lain. Dan ketika dia bertumbuh, dia berbuah. La terjeng bertumbuh ngenca, tapi harus lit buahna. Harus lit buahna. La terjeng kita rajin ngoge pustaka ku gereja ras debanna pelayanan, tapi harus ada dampaknya. Nina, harus lit buahna nina ndai. Harus lit i je kai si mehuli, harus lit i je pemeteh kerna Dibata, harus lit i je penguasan diri, kinigenggengen, tutus erdibata, bage pe ate keleng man teman-teman sada kiniteken, bage pe man teman-teman si deban sesama manusia i bas kegeluhenta enda. E maka, alu pertumbuhen e erbanca perpulungen reh bagesna penandaina kerna Kristus. Kerna Kristus. Alu pertumbuhen e reh bagesna pengenalenna, penandaina kerna Kristus. Tapi adi sebalikna perpulungen e adi la bertumbuh, pentang mata perukurenna. Maka orang harus bertumbuh. Orang harus bertumbuh, orang harus terus belajar firman. Orang harus terus mempraktekkan apa yang dia pelajari dari firman Tuhan itu. Tidak hanya sekedar menjadi penonton. Senina ras turang, perlu ipersingeti kami. Kami tidak melarang ibadah-ibadah live streaming atau kita mendapatkan dari konten-konten yang lain. Tapi ingat, ibadah itu adalah sifatnya persekutuan, komunal. Ibadah e mekap merespon keleng ate Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka penembahenta pe man Tuhan harus penembahan penuh hormat, penuh dem kehamaten man Tuhan. Perbajunta, perkadenta pe, bicara rumah pe kita kebaktin, sibiasakenlah bagi kita berkat ku gereja kita, perbajunta, perseluarta, ras kerinana, bicara rumah pe kita kebaktin, nina. E maka, senina ras turang, kepeken pertumbuhen e pe erbanca perpulungen berhasil, labo terjeng idoni, tapi pe dat bagin guna bengket ku bas Kinirajan Dibata. La kap ndu luar biasa e. dengan kita memelihara iman, dengan kita mau dipupuki terus oleh firman Tuhan itu, disiram terus, isirami alu kata Dibata e, ibereken Dibata pupukna, e maka erbuah me kita, irawatna me kita, e maka banci ka igejapken kalak si deban buah kinitekenta e, la terjeng i bas doni enda ngenca kita ernana man kalak si deban. Surga pe pagi ialoken Dibata kita. Amin. E maka, khotbah enda mereken persinget man banta kerina guna nehken biak-biak si mehuli, si harus ikembangken kita pengikut Kristus, gelah menang, bage pe erbuah secara kiniteken i adepen Dibata. Menang dan berbuah secara iman di hadapan Tuhan. Menang. Jati diri, jati diri kegeluhen kalak Kristen teridah arah biak si ncidahken pertumbuhen kiniteken si sehat. Pertumbuhan iman yang sehat. Orang nggak perlu dibalas. Itu orang yang sehat beriman. Lo perlu totokenndu kalak e gelah celus, lo perlu. Dibata pagi ngaturkenca. Lo perlu suruhndu Dibata, "Anakah ban min sekali celus Tuhan," nina, la perlu. Itu adalah iman yang sehat. Nah, janah teridah kegeluhenna, i bas kegeluhenna tep-tep wari. E maka, kegeluhen kalak si tek teruji bas situasi ras kondisi si kugapana pe. Dia mampu bertahan dalam situasi, dalam tekanan apapun, termasuk dalam situasi sekarang ini, nina. E maka, Bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Dibata ndilo kita guna ndalani sada proses erlajar arah penandaita kerna Ia. Alu jaminen maka proses e erbanca pelayanenta berhasil, mereken buah guna kemulian ras kehamaten man banta. E maka arah kesetianta ndalani proses kegeluhen me ate Petrus ipesehna man kerina pengikut Kristus, gelah ersinalsal arah kegeluhen kalak si tek, janah banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Memang berat, banyak tantangan. Minggu Pasion 6 ini, Minggu Pasion si penemken enda maka Minggu Judika, si ertina cidahkenlah sikerajangenku bujur, o Tuhan, ninta. Ise kin kita bujur lebe-lebe Tuhan, adi la kin kita ipebujur Tuhan? Siapa sebenarnya orang yang baik di hadapan Tuhan kalau tidak mendapatkan kebaikan dari Tuhan itu sendiri? Maka kita dalam setiap kehidupan ini, kita melihat bahwa apakah corona karena dosa atau apa, apakah karena perbebenta erkiteken dosanta, ya melala kap bage, nakah, bagah kegeluhenna wajar kin nge pendeta melala dosana ninta. Maka Tuhan Jesus katakenna bukan karena dosanya, tapi karena pekerjaan-pekerjaan Allah mau disampaikan kepadanya. E maka lanai zamanna kita menghakimi, lanai zamanna kita menghukum orang melalui pikiran kita, melalui tindakan kita. Tidak lagi zamannya. Adi Minggu Judika enda ngataken, "Cidahkenlah kerajangenku bujur, Tuhan," e maka Dibata ngenca banci si pebujur kita. Dibata ngenca banci si erbanca kita mehuli. E maka adi enggo mehuli kita iban Dibata, enggo ialoken bagin kemulian e ras kiniulin Dibata e, mehuli ka me. Si permuliaken ka kalak si deban. Pekerjaan kita mengangkat orang lain. Manusia-manusia yang sudah dipilih Tuhan, kalak Kristen, e lanai ndarami penghormaten. Adi ndarami penghormaten ia denga, berarti labo ia kalak Kristen, labo ia pengikut Kristus. Level kita, kelas kita adalah memberikan penghormatan. Karena ketika kita memberikan penghormatan kepada orang lain, kehormatan kita tidak berkurang. Siaminken e bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka, keselamaten si pasti sebagai kepastin si lanai perlu iraguken kita sebab enggo terjadi arah Jesus Kristus. Jesus juga mengalami penderitaan. Gua adi pemimpinta pe mengalami penderitaan, gua ka kita. Tentu kita juga mengalami penderitaan, tapi kita sekarang menderita atas nama Tuhan Yesus. Boleh kita menderita. Sekarang kita menderita. Tapi kita akan mendapatkan kemuliaan yang kekal, yang luar biasa karena kita mempertahankan keselamatan yang Tuhan berikan. Kalau ada istilah nina, lebih susah mempertahankan daripada merebut nina. E maka enda me sendah. Labo min sirebut keselamaten erkiteken enggo ibereken. Seran nge enda kapndu mempertahankan kai si enggo ibereken e. Labo kapndu kita latih-latih, bereken mate ia, mate ia man banta nebusi kita. Maka uga kita merespon, uga kita menanggapi, uga kita ngataken bujur. Maka la terjeng bas doni enda ngenca, gelah surga pe pagi mendapat kemuliaan, mendapat kebaikan. E maka, e me sebabna persinget kerna tanggung jawab etika kalak Kristen i bas bahan khotbah enda berlaku man banta kerina. Agama-agama si deban ngajarken soal kekelengen, soal kiniulin. Tapi kiniulin si berlandasken, erpalasken Kubere man bandu, berekenndu ka man bangku. Kalak Kristen la bage. Bicara la pe ulihken kalak enda kam ulihken Dibata pagi man bandu. E maka da kam kata Dibata enda pe ngajarken kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata, mehuli saja terus lakoken man kalak si deban. Karna erkiteken kai? Erkiteken kita enggo datken hal-hal si luar biasa bas Tuhan nari. Agama-agama lain punya konsep kebaikan. Tapi konsep kebaikan Kristen yang harus dipraktekkan dalam kehidupan ini. Baik atau tidak baik orang kepadaku, aku akan tetap baik pada dia. Itu nggak jadi persoalan. E maka senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, perlu sijadiken perenungen i bas khotbah enda, pendilo Dibata man banta kerina kalak si tek i bas kegeluhenta, Ia ndilo kita guna ngelai Ia bage pe temanta manusia. E maka si jadi persoalan, apakah kita menyadari pendilo Tuhan i bas kegeluhenta? Apakah kita menyadari panggilan Tuhan? Tuhan pe ndilo kita arah kuasaNa si mulia ras si mbelin. Ia me si nepa kita, janah Ia berhak guna ngaturken kegeluhenta. Tentu Ia ka pe lit sura-surana si mehuli man banta bas kerina dampar kegeluhenta. Man bandu orang tua, catat kai si kataken kami. Marilah dari keluarga. Di keluarga ada pujian, di keluarga ada firman, di keluarga ada penyembahan. Dari keluarga tolonglah. Dari keluarga tanamkan kerna pentingna kata Dibata. Tanamkan kerna militansi pelayanan bagi anak-anak kita, supaya gereja kita tetap bisa melakukan pelayanan yang luar biasa. Permata-permata, mari. Anda bukan gereja masa depan, Anda gereja masa kini. Maka lakukanlah itu. Kita sebagai orang yang bersinar, sebagai anak muda yang berkualitas, mari lakukan. Walaupun memang sekarang sudah terjebak dalam kehidupan individualis, tapi mari lakukan. Karena Allah tidak ingin kita melakukan pekerjaan sendiri-sendiri. Karena ibadah kita adalah ibadah komunal, ibadah bersama. Labo banci temanta sisada ngenca ngukuri kai si mehuli guna gereja. Kita pe harus terlibat aktif guna ngelakuken kai si mehuli guna pelayanan terbaik. Tandana kita sudah diselamatkan Tuhan i bas kegeluhenta enda. E maka nina, la cukup ngataken maka lit kiniteken, tapi harus tutus. Tidak cukup mengatakan kita orang beriman, tapi harus memperlihatkan, harus ncidahken ketutusen erkiniteken. E maka mari silitkenlah i bas kegeluhenta cara nggeluh si mehuli i tengah-tengah kinirbagen si lit i bas kegeluhenta. Banyak orang menawarkan kebaikan, tapi kebaikan yang meminta balasan. Kita tidak. Kita orang terhormat kok, nggak perlu lagi minta balasan. Kalak Kristen sangana ngelakoken perdalanen si nggedang i bas doni enda, si ibenaken arah pendilo bage pe pilihen Dibata. Kita sedang melakukan perjalanan panjang ini. Latih nari nge pendeta lalap nge la lit ngadi-ngadina perbeben enda, teruslah, teruslah berjalan bersama Tuhan. Ketika ada persoalan, datanglah kepada Tuhan. Ernalemlah man Tuhan. Alu bage banci kita sikap ndalani kegeluhen. Melala tantangen, melala kal nge tantangen. Tapi bas melala tantangen e uga kita mindo gegeh man Tuhan. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, tetap semangat GBKP Runggun Cibinong, bage pe kam kerina perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan si megiken khotbah YouTube enda, konten enda. Tuhan Dibata si masu-masu, mari terus muat bagin guna kemulian gelar Dibata. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita.